kok sake ani personal gari bokkere ani building nok bokkere ani rang pisa lak lak bokkere bangmano ana questions khayo nang jamatia tutoi tumani debarma kok sa. Hey guys, bahai tok main ro khaklai norok jotno kaham tok na hanai channel ko talpe ke subscribe khai all select khai di hake beb sang biba jamati ana jotno sniwa bo khatir parani kharaksa actress belaina mungona hake beb sang tini ni video ni bisingte sang saimalai nai biba jamati ani live story bo sababai tong tei bo jaga tong tangi jamatia tutei jamatia koksaya debrama koksa tei bo tangi bini babu bai tong ya oborokna tei tini ni video ni bisingte sing saimalane haike bayap sang video no poilani hoite paithak jora nai tongdi ke bayap sang biba jamatia bini family ni byapara tamo saka norok o video ni bisingte khana oi nai dite sawi mande blog ngangke ang kisa kok sana mucuk mani nirokno tuma mani kubang mana ana questions khayo nang jamatia tutoi tumani debarma kok sa ngangke nang boro jagawa tong nini nok rok berai funukti hairok ni sauta geni ni family members ok funukti amte ni sawo kisa nai simbi tuluk tuluk ang funuk nai so o blog o ngangke omono tuine nong tini kok sanai ang biang tong ang tumani debarma kok sa bahairok mata actually ang ngangke modu pura tongo ang debarma kok sa mani reason ngangke ani ama debarma ani baba jamatia ani bale ang debarma kok sawo jamatia kok ko sawo te ani ama ni kami orang ngangke ang ani nai bebak sa tonggo tani nai 16 no ani ama thiwei mutai kha ha ke bunia gulo nai bebak sa thai tong kai ha pa oru jagawa ang ani nai ani tete beri busa tei khoroksa tong ani tete bo gyan patani ani lifestyle video ro ani gari koto ke boy building koto nok do ani nok rok ani monthly income 2 lakh rok pam ti rok ni kapan kabi kok sake ani personal gari bokkere ani building nok bokkere ani rang pisa lakh lakh bokkere in future mutai rok ke phainai tani ya ko ke bono ang je kisemsa music video rok khaye rang pisa rok mamani bobai ang saksa gucolebu ani tete beri no boba ni pusi tong nai botong bahai ke no sing arania nang pusa tete wa tong lai jawo kisa panung thung tini arania je tong mani amu bai nang jang khushi khopsa korea mai ma chai tong wa so bai khushi ingka ke ni rok kabang mano sabai bu tumani ni bufano punu ya tumani ni baba bai tong ya am tirok ingkang ke ama thipai jang ke no jeng bobai tong jaglia kabang ma reason tong moni asu to omo belai personal matters sonorok bai sathogli asuk ke I think o kisa samani bai norok buchi nai bono tabuk oro jagawa nai bai ke tong laibu je ani je samungrok umprong gang ke blena ang agotola thang paibu samungrok pai kang ke ang para thai pai phiu hake bayap sang tini o video ni bisingte sing saimangka biba jamatia sababai tong te bo jaka tong te bo tangi bini babu bai tong ya te bo tangi debarma koksa tangi jamatia koks saya o kok rokbo sing hamke eba srai ke o video ni bisingte sing saimangka haike bayap sang bo tei busaka bini family bahai choli tong te tamo bai choli tong ini saka heke bayap sang bo music video khlai kisa bisa rangman mani amo baino bini family cholui tongo te botei bo saka ani na gari tongo na rang tongo na nok tongo omo saka te in future ro norok ni subamung teibo kham ke tongha hangke ang bo kaisa suk gari paimanane ini saka te nok rok hamke tangmanane ini saka haike bayap sang video no puila ni hoite paithak jora nai toma bage belai ke hambai video no chaja ke like khaidi comment khaidi te share khaina tapogdi haike bayap sang tomung na narok mo video no chaja gui tongkha hengke eba biba jamatia no chaja gui tongkha hengke narok o video ni like target no supung diwani hini khakhlayo haike bayap sang mo video ni like target engka 300 taka khalaya narok subung dewana hene haike beba bayap sang
video no puilani hoite paithak jora naitongma bagui haino hai hambai gai like comment share khaidi hingka haino hai next video malai phinai.